Oh oh, je suis le Père Noël petit, ça m'ennuie de te ridiculiser ainsi. Mais reconnais-le Eric, tu n'as pas été sage avec tes camarades de classe et les autres enfants de ton âge. Cela dit, je comprends ta rage, ta détresse, j'en voudrais à la vie aussi si je n'étais qu'une boule de graisse. Mais rassure-toi, pour Noël, t'auras un vélo, c'est un cadeau pour les 50 kilos que tu as en trop. Je suis pas gros, j'ai juste une ossature lourde, crelard. Puis à ta place, je la ramènerai pas trop, espèce de gros lard. Même les juifs sont pas assez cons pour croire en toi, pauvre andouille, alors tu fous la paix. Sérieusement, mais monsieur Honky sont pas aussi dégueu, alors pour Noël, je veux que ce soit demain, je préfère mieux. Je mets le Gibson, la tête de Kyle, 10 millions de dollars et des bonbons, des putains de robots géants que je te fais bouffer tes parents. Parlant de parents, dis-moi, comment va ton père? Oh, c'est vrai, tu n'en as pas, il te reste que ta mère, qui d'ailleurs semble être dans un constant état de rut. Ta mère est une salope, t'es un authentique fils de pute. J'aurais pas la joie, tout le monde est heureux de me voir, alors que même tes amis trouvent que t'es un connard. Pour Noël, tu seras marron, t'as été un vilain garçon, donc je t'emmerde et tu rentres à ta maison. Mais si tu le fais, moi je vais appeler les policiers, je vais leur dire que quand j'étais sur tes genoux, eh ben tu m'as molesté. Ne réveille pas le con qui sommeille en moi. Je dis pas que c'est moi, je dis qu'on nous a jamais vus au même endroit. Je sens que cette histoire va finir en Chine. À propos, t'as eu des nouvelles de tes reines aujourd'hui? Ah bah ben, c'est terminé, tes reines c'est fini, va commencer. Donc tu retournes au bonheur.